Assalamualaikum brother, kembali lagi di channel gue Mang Bay. Kali ini gue mau unboxing kamera yang terlihat kayak mainan, tapi itu fiturnya bro bukan main-main, gak kaleng-kaleng. Nih kameranya, gue langsung unjukin aja, Lumix G7. Nah ini dia udah 4K, tapi kayaknya 4K-nya masih nanggung, tapi lumayan lah buat ngevlog. Oke, mau lihat tampilannya, fisiknya, dan dapat apa aja kalau kita beli. Ini sih udah kit. Waktu itu gue beli di JPC Kemang, itu lagi ada diskon. Kita kan pencari diskon nih kan. Jadi diskonnya itu dipotong harganya awalnya berapa ya, sekitar 7 jutaan lah, tapi dapat potongan 1 juta, jadi sekitar 6.500.000. Nah oke, kita lihat dapat apa aja. Ini apa aja? Yang pertama dapat ini apa nih, manual book kayaknya, manual book. Terus nggak perlu dibaca lah, kita audiodik aja. Dapat CD, ini driver kayaknya kalau buat install penunjang buat di laptop nih. CD sama banyak sih bukunya. Oke, buku. Ini pembayaran. Dan diisinya yang pertama kita buka dari ini dulu. Dapat lensa kit, lensa kitnya udah ada hood lensnya nih, apa lens hood ya, terserah lah. Oke, dia 1442 kayaknya sih bukaannya standar nih. Kalau udah bukaannya 1 titik atau itu mah udah gila lah harganya. Nah, mungkin harga segitu dapat yang bukan lebar-lebar. Yang kedua, udah dapat strap, tapi kayaknya belum gue pakai. Udah lebih keren pakai tangan aja. Ini buat jalan-jalan aja di tokonya. Terus charging sama baterai. Ini chargingnya kok, baterainya mana ya? Ini dapat buat colokannya kabel data, buat transfer data. Nah ini nanti kalau gua ke Singapura nih harus dibawa nih, soalnya di sana nggak ada kayak gini nih. Oke, jarang colokan kayak gini, dia banyak kan udah 3 Indonesia doang. Masih kebanyakan seperti ini. Yang terakhir nih gue terbodoh. Nih gestarnya nih. Yo, nah ini dia kombinasinya. Jadi dia itu udah bisa di 180. Oke, lumayan kan kalau bisa buat selfie nggak pusing lo. Jadi kalau lupa mau make mix eksternal jadi nggak ketutupan nih kan mix di sini. Jadi kalau lu ngeliat gitu kan, wah ada bulu-bulu gitu kan nggak enak, ada bulu-bulunya ya. Jadi bisa langsung lo kontrol dari sebelah sini. Dan apa aja nih, oh iya kayaknya baterainya di dalam sini dimasukin yang enggaknya. Nah ini baterainya, modenya dia masih lain juga sih, lain baterai Panasonic Lumix. Ini memori cardnya nggak enaknya di sini, dia kalau ganti memori card dia harus buka baterai, tutup baterai dulu, repot sih. Nah, dia kalau baru dihidupin gini gitu, dia minta please set the home area. Nah, rumah lo di mana? Jadi kalau hilang mungkin bisa dicari kali, gue nggak tahu. Layarnya itu udah touchscreen tuh, udah enak, lu ngatur fokusnya bisa dari touchscreen layarnya. Bisa ditutup, jadi kalau mau naruh nggak takut ke pentok-pentok
barang-barang yang keras. Kayak di sini juga ada, makanya gue milih ini. Kenapa? Karena ada jack untuk mic eksternal. Oke, di sini ada programnya nih. Di sini apa ini? Oh, ini ada continuous kayaknya nih. Continuous ini yang buat 4K. Nah, ini belum nyoba, nanti detailnya kapan-kapan ini bakal gue coba dulu. Jadi gue juga belum tahu apa aja. Yang penting ini, nah ini ada buat mode video, ini manual foto, ini sisanya program-programnya. Jadi kalau yang males pakai main manual bisa pakai programnya di sini nih. Ngapain ini kan udah ada program-program, lu pusing-pusing ngatur-ngatur. Kalau buat ngambil momen lebih cepat. Di sini juga tombol recordnya di sini. Oke, nih di sini. Jadi ini scrollnya sih buat gue enak nih. Ini buat speed. Nah, ini buat ngatur diafragma kalau lu mau manual. Di sini juga tombolnya ISO, WB, display. Nah, ini buat review hasil depretan lu. Dah, pokoknya segitu dulu nih. Soalnya belum gue pakai, nanti detailnya kalau udah gue coba baru bisa kita review. Oke. Nah, ini cara pasang ininya tinggal gini aja. Gampang. Tuh. Lumayan lah. Lumayan. Bukan kaleng-kaleng kan. Enteng lagi. Jadi buat traveling, buat kemana-mana enteng, nggak berat, harus bawa tas yang gede-gede. Jadi tinggal bawa tas kecil aja, disatuin sama barang-barang lo masih bisa. Oke. Dan review buat kamera ini G7 atau G7, kalau mau beli di JP-Sekmang, buka aja harganya di websitenya jpsekmang.com. Nah, itu lengkap, pokoknya harga sama di toko sama. Jangan lupa di subscribe, di like, sama tombol loncengnya digoyang-goyangin, ya kan? Sama di komen. Oke.